Helo bawb, croeso I Amser Odli heddiw. Sian ydw I, a heddiw, dyn ni'n canu fy hoff caneuon. Pawb yn barod I ddechrau? Da iawn, right. Byddwn ni'n dechrau gyda bore da I croeso pawb i'r sesiwn. So, ar ôl tri te, 1, 2, 3. Bore da, sut wyt ti, sut wyt ti? Da iawn, diolch, bore da. Yn croeso I bawb. Right, nesa, Mr Hapus. Pwy sy'n nabod Mr Hapus? Pawb yn barod I canu eto? Ar ôl tri te? 1, 2, 3. Mr Hapus ydw I, hi. Mr Hapus ydw I, hi. Mr Hapus ydw I, Mr Hapus ydw I, Mr Hapus ydw I, hi. Nesa. Mr Trist ydw I, boo-hoo. Mr Trist ydw I, boo-hoo. Mr Trist ydw I, Mr Trist ydw I, Mr Trist ydw I, boo-hoo. Nesa. Mr Towel ydw I, shh. Mr Towel ydw I, shh. Mr Towel ydw I, Mr Towel ydw I, Mr Towel ydw I, shh. Barod now? Mr Syntlyd ydw I, hooray! Mr Syntlyd ydw I, hooray! Mr Syntlyd ydw I, Mr Syntlyd ydw I, Mr Syntlyd ydw I, hooray! Da iawn pawb! Right, nawr mae'n amser i'r ymarfer ein cyfri gyda'r 1 a 2 a 3 bananer. Ydy pawb yn barod I cyfri gyda fi? Ar ôl 3, 1, 2, 3. 1 a 2 a 3 bananer, 4, 5 a 6 bananer, 7 ac 8 ar 9 bananer, 10 bananer melyn. Ardderchog. Right, chan nesa yw, mae ylwynion ar y bws. Mae ylwynion ar y bws. Y pawb yn barod? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Mae ylwynion ar y bws yn troi a throi, troi a throi, troi a throi. Mae ylwynion ar y bws yn troi a throi, trwy'r dydd. Mae sychwyr ar y bws yn mynd swish, swish, swish. Swish, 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 swish. Mae sychwyr ar y bws yn mynd swish, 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 trwy'r dydd. Mae corn ar y bws yn mynd beep, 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 beep. Mae corn ar y bws yn mynd beep, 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 trwy'r dydd. Mae drysau ar y bws yn agor a chai, agor a chai, agor a chai. Mae drysau ar y bws yn agor a chai, trwy'r dydd. Mae babis ar y bws yn mynd wah, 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 wah. Mae babis ar y bws yn mynd wah, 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 trwy'r dydd. Mae mamis ar y bws yn mynd shh, shh, shh. Mae mamis ar y bws yn mynd shh, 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 trwy'r dydd. Plant! Mae plant ar y bws yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Mae plant ar y bws yn mynd lan a lawr, trwy'r dydd. Da iawn pawb. Da iawn, ardderchog. Right, mae'n amser nawr I fod yn daweleth gyda henw'r. Right, so mae pawb yn barod I canu heno. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Heno, hen blant bach. Heno, hen blant bach. Dimme, hen blant bach. Dimme, hen blant bach. Gwely, hen blant bach. Gwely, hen
hen blant bach. Dimme, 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 hen blant bach. Dimme, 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 hen blant bach. O, da iawn pawb, da iawn. Right, ein hamser nawr wedi gorffen am heddiw. Gobeithio gwnaethoch chi fwynhau'r sesiwn. Diolch yn fawr iawn am ymuno fi. Right, yn amser nawr i ddweud hwyl fawr. So mae pawb yn barod i ddweud hwyl fawr? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵlulula bantani, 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 tŵlulula bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr pawb, yn welaf i chi tro nesaf. Diolch yn fawr.